Mas kuj nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws dua ib zaug ntxiv rau lub sij hawm no. Zoo siab uas rov qab muaj lub caij nyoog tau los ntsib peb sawv daws ua ke nyob rau saum huab saum cua ntawm no thiab cov kwv tij sawv daws huv tib si na. Mas peb kuj yuav los mus saib txuas rau qhov uas peb tau kawm tso cia rau ntu tag los. Ntu tag dhau los peb tau kawm txog qhov hais tias hnub Xanpataus ntawm Vajtswv ntawd na, nws ncaj rau hnub vas xaum hauv phau ntawv King James. Hauv phau ntawv King James nws muaj kham a tib npais rau peb hais tias hnub Xanpataus ntawd ncaj rau hnub vas xaum, thiab peb tau kawm paub lawm hais tias hnub Xanpataus ntawd tsis yog muaj pub rau cov neeg yus xwb, tiam sis yog muaj pub rau peb cov neeg ntiaj teb sawv daws txhua leej txhua tug tau tuav kom dawb huv nyob rau hnub ntawd, es thiaj li yuav ua qhov chaw uas peb yuav tau txais koob hmoov thiab tsis tau txais koob hmoov kuj yog nyob rau txoj kev peb saib xyuas hnub Xanpataus uas Vajtswv teem tseg cia rau peb sawv daws. Mas lub sij hawm no peb yuav los mus saib txuas ntxiv hais tias, es yog li ntawd ne, ntawd yog kham a tib npais nyob rau hauv phau ntawv King James na, nws a tib npais rau peb li ntawd tiag, tiam sis hauv Vaj Lug Kub ne, nws puas muaj nqe lus teb meej meej rau peb hais tias hnub Xanpataus ntawd yog hnub xya lossis hnub vas xaum los yog hnub Saturday, thiab puas muaj ib nqe lus uas qhia rau peb paub hais tias hnub vas as thiv yog hnub ib? Mas peb kuj yuav los mus soj yuav mus saib ua ke hais rau hais tias puas muaj tiag nyob rau hauv Vajtswv txoj lus li ntawd no. Mas peb tau kawm dhau los lawm mas yav no mus peb kuj yuav los saib lo lus teb thib ob uas peb yuav mus saib txuas ntxiv tias hauv Vaj Lug Kub ne puas qhia tseeb qhia meej rau peb hais tias hnub Xanpataus yog hnub xya tiag los ncaj rau hnub vas xaum tiag los lossis yog hnub Saturday. Hauv phau ntawv Mathais tshooj 28 nqe 1, phau ntawv Mathais tshooj 28 nqe 1 Vajtswv txoj lus tau hais li no pub rau peb hais tias, tom qab hnub Xanpataus dhau mus lawm, lub sij hawm yuav kaj ntug thaum hnub pib, Malis Madalas thiab ib tug Malis ntawd nws kuj tuaj rau tom qhov ntxa yuav mus xyuas Tswv Yexus. Mas lub sij hawm no yog lub sij hawm uas hais tias hnub Xanpataus twb dhau mus lawm no. Peb yeej paub zoo hais tias thaum uas lawv ntsia Tswv Yexus ntawd lawv ntsia rau hnub vas xuv. Tswv Yexus tuag rau hnub vas xuv thaum uas 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd. 3 teev yuav tsaus ntuj ntawd ces Tswv Yexus tuag, ces lawv muab Tswv Yexus coj mus faus rau tom qhov ntxa rau hnub vas xuv. Peb yeej paub tias hnub vas xuv Vaj Lug Kub hais tias hnub ntawd yog hnub npaj, hnub ntawd yog hnub npaj. Ces hnub vas xuv ces Tswv Yexus tuag, ces lawv muab Tswv Yexus coj mus faus rau qhov ntxa rau ua ntej hnub yuav poob qho rau hnub vas xuv no. Vim tias hnub ntawd twb yuav npaj tos txais rau hnub Xanpataus lawm, ces thaum ntawd ces lawv thiaj muab Tswv Yexus coj mus faus rau qhov ntxa. Faus rau qhov ntxa ces hnub vas xaum lossis hnub Xanpataus ntawd ib hnub ces lawv tsis ua dab tsi li lawm. Ces hnub Xanpataus twb dhau lawm ces vas as thiv lossis hnub ib thaum yuav kaj ntug ntawd na, thaum yuav kaj ntug ntawd ces Malis Madalas thiab ib tug Malis ntawd nkawd thiaj li sawv ntxov ntxov mus rau tom qhov ntxa yuav mus saib Tswv Yexus, yuav coj cov roj cov tshuaj tsw qab ntawd mus ywg rau Tswv Yexus. Ces nkawd thiaj sawv kev mus rau tom qhov ntxa nyob rau hnub vas tooj xab das, vas tooj lus Thaib hais tias vas tooj xab das no mas yog hnub ib ntawm hnub pib ntawd. Nqe lus no thiaj li hais rau peb tias tom qab hnub Xanpataus lub sij hawm uas yuav kaj ntug nyob rau hnub ib, Malis Madalas thiab ib tug Malis nkawd ob leeg thiaj mus saib Tswv Yexus tom qhov ntxa no na. Mas nqe Vaj Lug Kub no kom peb nco ntsoov cia hais tias, nqe Vaj Lug Kub no tias tom qab hnub Xanpataus dhau mus lawm, lub sij hawm thaum yuav kaj ntug hnub ib no, tias hnub Xanpataus twb dhau mus lawm mas hnub ib thaum yuav kaj ntug ntawd mas nkawd thiaj li sawv mus saib Tswv Yexus tom qhov ntxa no. Mas nqe Vaj Lug Kub no hais rau peb sawv daws li no. Es yog li ntawm no, lo lus uas hais tias yuav kaj ntug thaum hnub ib, lossis lus Thaib hais tias เวลาใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์, lo lus no yog hnub dab tsi? Hauv uas phau ntawv Lukas tshooj 24 nqe 1 kuj hais li nkaus ntawm no thiab. Peb mus saib hauv phau ntawv Lukas 24 nqe 1 ua ntej. Ntawm no Vaj Lug Kub tau hais tias, hauv Lukas tshooj 24 nqe 1 ho hais tias, tiam sis nyob rau hnub ib thaum kaj ntug txoog ntawd, cov poj niam ntawd thiaj li coj cov roj thiab cov tshuaj tsw qab uas lawv tau npaj cia tuaj txog rau tom qhov ntxa. Hauv Lukas tshooj 24 nqe 1 thiab tom Mathais tshooj 28 nqe 1 ntawd yog tib lub sij hawm, yog tib lub caij nyoog, yog lub sij hawm thaum uas Tswv Yexus sawv rau hnub ib ntawd hais tias thaum kaj ntug txoog hnub ib no, thaum kaj ntug txoog hnub ib no na, lus Thaib hais tias แต่เช้ามืดในวันต้นสัปดาห์ no na. Puas tab tom Mathais tshooj 28 nqe 1 hais rau peb hais tias เวลาใกล้รุ่งเช้า no mas thaum yuav kaj ntug no, thaum yuav kaj ntug hnub ib no. Tiam sis tom Lukas tshooj 24 nqe 1 mas hais tias lub sij hawm thaum kaj ntug txoog hnub ib, cov poj niam ntawd lawv thiaj li coj cov tshuaj tsw qab uas lawv tau npaj cia ntawd mus rau tom qhov ntxa. Mas lub sij hawm no yog tib lub sij hawm tiam sis Vajluskub sau uas txawv me ntsis rau peb sawv daws xwb, tiam sis yeej yog tib lub ntsiab lus. Ces thaum los txog nqe lus ntawm no na, xav paub hais tias lo lus tias วันต้นสัปดาห์ lossis hnub pib lossis hnub ib no na yog hnub dab tsi no na. วันต้นสัปดาห์ no mas hais tias, peb lus Thaib mas lo lus tias วันต้นสัปดาห์ no mas yeej nkag siab hlo hais tias yog thawj hnub ntawm ib lub vij ntawd lossis ib lub lim piam ntawd na, yog thawj hnub ntawm lub lim piam ntawd na. Mas thaum txog nqe lus ntawm no lawm, peb thiaj li xav paub hais tias yog li ntawm no hnub วันต้นสัปดาห์ lossis hnub ib uas tias thaum pib thawj ntawd, hnub pib thawj ntawd yog hnub dab tsi. Ces yog peb paub nqe lus no tias peb paub lo lus hais tias วันต้นสัปดาห์ lossis hnub ib no na yog hnub dab tsi ces peb kuj yuav paub tau hais tias hnub xya yuav mus xaus hnub twg thiab no. Mas ntawm no yeej tias yog hnub ib no na. Hnub ib ntawd yog hnub dab tsi? Yog peb paub xav paub lo lus tias hnub ib ntawd yog hnub dab tsi, thaum kaj ntug txoog hnub ib, Vajluskub hais li no. Yog peb paub lo lus tias kaj ntug txoog hnub ib ntawd yog hnub dab tsi no ces peb kuj yuav paub tias hnub xya yog hnub twg no. Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 20 nqe 1 Vajluskub tau hais tias, nyob rau hnub vas thiv lub sij hawm sawv ntxov, Malis Madalas tuaj txog rau tom qhov ntxa. Nws pom tau hais tias lub pob zeb uas muab kaw lub ncauj zeb ntawm lub qhov ntxa ntawd tau raug muab tshem tawm mus lawm. Nqe Vajluskub ntawm no qhia rau peb sawv daws hais tias hnub ib uas yog lus Thaib hais tias วันต้นสัปดาห์ los yog hnub ib ntawd yog hnub vas thiv. Vim nqe lus no hais meej meej rau peb hais tias วันอาทิตย์ no na, lus Thaib tias วันอาทิตย์ no na. Ces Vajtswv txoj lus ntawm no tias hnub Sunday sawv ntxov no, hnub Sunday sawv ntxov, Malis Madalas tuaj txog rau tom qhov ntxa. Ces nws pom tau hais tias lub pob zeb uas tias kaw lub qhov rooj lub ntxa ntawd na, npog lub ntxa ntawd tau muab raug tshem tawm mus lawm. Thaum ntawd Tswv Yexus twb sawv mus lawm na. Ces thaum peb pom tau hais tias hnub ib yog hnub Sunday ntawm no lawm, suav mus rau hnub ces peb kuj yuav paub tias nws kuj yuav mus xaus nyob rau hnub Saturday. Hnub xya kuj yuav mus xaus rau hnub Saturday. Ces yog li ntawm no, hnub Xanpataus uas yog hnub xya uas Vajtswv teem cia rau tib neeg ntiaj teb kom pe hawm Vajtswv, hnub Xanpataus uas yog hnub xya uas Vajtswv foom koob hmoov, hnub ntawd yog hnub Saturday no, hnub ntawd yog hnub Saturday. Vim Vajluskub tias hnub ib yog hnub vas thiv los yog hnub Sunday lawm. Ces suav mus rau hnub ces hnub xya ntawd ces kuj mus ncaj rau hnub Saturday. Yog li ntawm no Vajluskub nws qhia meej qhia tseeb rau peb sawv daws lawm no, ces nws kuj yuav zoo li nkaus ntawm no. Ces hnub vas xaum lossis yog hnub Saturday ntawd thiaj li yog hnub Xanpataus uas Vajtswv tau tsa puag thaum tsim ntuj tsim teb pub rau tib neeg ntiaj teb sawv daws. Yog li ntawm no, qhov ntawm no yog qhov tseeb uas Vajluskub qhia peb meej li ntawd lawm. Mas hnub Xanpataus yog hnub xya uas yog hnub Saturday, yog hnub Vajtswv foom koob hmoov thiab yog hnub uas Vajtswv tsa ua hnub dawb huv pub rau neeg ntiaj teb sawv daws pe hawm Vajtswv thiab kom peb sawv daws yom ceev hnub Xanpataus pub rau Vajtswv. Txog rau lub sij hawm no lawm, xav nug peb ib lo tias yog vim li cas Vajtswv thiaj li yuav kom peb saib xyuas hnub Xanpataus? Yog vim li cas Vajtswv thiaj kom peb yom ceev hnub Xanpataus, es saib xyuas hnub Xanpataus kom dawb huv pub rau Vajtswv no yog vim li cas? Yog vim li cas Vajtswv thiaj li yuav tseev kom peb saib xyuas hnub Xanpataus no, es peb tsis saib xyuas hnub Xanpataus tsis tau los? Es peb saib xyuas hnub Xanpataus ntawd peb yuav tsum saib hnub xya xwb, es yog vim li cas Vajtswv thiaj teem hnub xya rau peb ua hnub Xanpataus lossis teem hnub Saturday pub rau peb ua Xanpataus, es tsis yog lwm hnub? Ua cas ho tsis yog hnub ib? Peb saib nyob rau phau ntawv Khiav Dim, phau ntawv Khiav Dim tshooj 31, nyob rau nqe 13 Vajtswv txoj lus tau hais tias, koj cia li hais rau haiv neeg Yixalayees hais tias, nej sawv daws yuav tsum saib xyuas kuv hnub Xanpataus cia, vim yog no yuav yog tus cim pub rau nej thiab pub rau kuv tag nej tiam neej. Nej thiaj li paub hais tias kuv yog nej tus Vajtswv, tus uas tau ua rau kom nej dawb huv. Kwv tij sawv daws, Vajtswv nqe lus no ua cas Vajtswv thiaj yuav kom peb saib xyuas hnub Xanpataus uas yog hnub xya ua hnub dawb huv pub rau Vajtswv? Vim yog Vajtswv tias hnub ntawd yog tus cim tseem ceeb no na, yog tus cim pub rau Vajtswv thiab Vajtswv haiv tib neeg no no na. Hnub ntawd yog tus cim, Vajtswv tias vim no yog tus cim tseem ceeb pub rau nej thiab pub rau kuv mus tag nej tiam neej. Ces yog li ntawm no hnub Xanpataus ntawd yog tus cim uas yuav muab ntaus kiag cia rau qhia rau peb paub tias koj yog kuv li no na. Zoo nkaus peb, kuv muab piv zoo nkaus peb hais tias, zoo nkaus peb cov laus thaum ub, luag yuav mus txog tom tej hav zoov, luag mus pom ib tug ntoo zoo, luag yuav coj los ua vaj ua tsev, luag yeej mus ntaus cim cia rau hais tias tus no muaj tswv lawm no na, puas yog? Ces yog li ntawm no hnub no tej yam no lawm ib yam li nkaus ntawm no tiag. Yog peb yog Vajtswv haiv neeg, peb yuav tsum muaj hnub Xanpataus uas yog hnub xya ntawm Vajtswv ntawd ua tus cim qhia rau peb paub tias koj no yog Vajtswv li, kuv no yog Vajtswv li. Yog koj tsis muaj hnub Xanpataus, yuav ua cas qhia rau Vajtswv paub hais tias kuv thiab koj yog Vajtswv li no na? Phau ntawv Exekias tshooj 20 nqe 12 hais ib yam hais tias, tshaj qhov no mus thiab, kuv tau muab hnub Xanpataus pub rau lawv ua tus cim pub rau kuv thiab lawv sawv daws, kom lawv sawv daws thiaj li paub hais tias kuv yog Vajtswv tus uas tau ua rau kom lawv dawb huv. Vajtswv txoj lus qhia rau peb li no hais tias, Vajtswv muab hnub Xanpataus pub rau lawv ua tus cim pub rau Vajtswv thiab lawv sawv daws, kom lawv thiaj li paub hais tias kuv yog Vajtswv, yog tus ua rau kom lawv no tau dawb huv. Kwv tij sawv daws, Vajtswv muab Vajtswv lub hnub Xanpataus ntawd ua tus cim pub rau peb hais tias peb no yog Vajtswv li. Mas li ntawm hnub no yog koj muaj hnub Xanpataus qhia rau koj paub tias koj yog Vajtswv li. Tiam sis yog hnub no koj tsis muaj hnub Xanpataus, koj tias hnub twg los tau, koj tias hnub Xanpataus yog cov neeg yus li, hnub Xanpataus ntawd tsis tseem ceeb pub rau peb, hnub Xanpataus ntawd ntseeg Tswv Yexus lawm tsis tas yuav hnub Xanpataus lawm, kwv tij, nug peb ib los tias koj puas yog Vajtswv li? Koj puas xeeb tau lub npe tias ntseeg Vajtswv no ua cas koj tsis yuav hnub Xanpataus? Yog koj pas tis xes tsis yuav hnub Xanpataus ces qhia rau koj paub hais tias koj tsis yog Vajtswv li. Tus neeg uas yog Vajtswv li nws yeej yuav tsum yom ceev hnub Xanpataus. Tus neeg uas tias nws tsis xav yom ceev hnub Xanpataus lossis nws xav hais tias hnub Xanpataus ntawd tsis tseem ceeb dab tsi lawm, tsuav yog ntseeg Vajtswv Yexus xwb ces txaus, lossis tus neeg uas nws hais tias hnub Xanpataus ntawd tsis yog cov ntseeg li, yog cov neeg yus li xwb, cov neeg ntawm no qhia ncaj rau peb tias tsis yog Vajtswv li haiv neeg no na. Xyov nws yog leej twg li haiv neeg, nej mus xav ib leeg os. Qhov ntawm no lawm yog qhov hauv paus hauv ntsis uas Vajtswv thiaj tias kom peb saib xyuas hnub Xanpataus. Txoj kev Vajtswv muab hnub Xanpataus ntawd pub rau peb sawv daws thiaj li qhia rau peb sawv daws paub hais tias yog koj muaj hnub Xanpataus ces koj yog Vajtswv haiv neeg, yog koj tsis muaj hnub Xanpataus ces koj tsis yog Vajtswv haiv neeg xwb no na. Vim hnub Xanpataus ntawd Vajtswv tau hais tias yog tus cim uas yuav muab ntaus qhia rau peb sawv daws tias kuv yog Vajtswv li. Mas yog li ntawm no, hnub Xanpataus thiaj li yog xas nyas laj lossis yog ib tug cim qhia rau peb paub hais tias muaj tswv. Ces yog koj tias ntseeg Vajtswv tiam sis koj tsis muab hnub Xanpataus ua tus thwj lossis ua tus cim ntaus qhia rau kom luag tej paub na, luag yeej tsis paub hais tias koj yog Vajtswv haiv neeg no na. Zoo li nkaus peb Hmoob na, peb cov Hmoob, peb Hmoob li qub kev cai na, txog ib lub caij ib lub xyoo koj yuav ua ib tug qaib xa dab no na. Koj tus qaib xa dab koj muab xa coj mus pov tim hav zoov na, koj yuav tsum khi daim ntaub liab rau nws, nws txhais pab tis puas yog? Kom luag mus pom tim tej hav zoov luag thiaj paub tias tus qaib no yog qaib xa dab no na, ua tus cim qhia rau peb na, puas yog? Yog koj lam tau tias tus qaib no muab xa dab, koj tsis ua, koj tsis ntaus cim rau li ces mus txog tim hav zoov luag yeej tsis paub tias koj tus qaib ntawd yog qaib xa dab li no. Ib yam li nkaus no tiag, peb muaj hnub Xanpataus ua tus cim qhia rau peb tias koj yog Vajtswv li ces koj yuav tsum muaj hnub Xanpataus. Yog koj tsis muaj hnub Xanpataus ces koj tsis yog Vajtswv li xwb no. Yog li ntawm no leej twg kuj xij na uas hais tias nws ntseeg hauv Vajtswv Yexus tiam sis nws tsis yuav hnub Xanpataus, tus neeg ntawd tsis yog Vajtswv haiv tib neeg. Nws yuav yog leej twg li haiv tib neeg kuj tsis paub los qhov no nej kuj mus saib nej ib leeg, nej kuj mus saib nej ib leeg tias nej puas muaj hnub Xanpataus. Soj ntsuam tias hnub no koj twb tau lub npe tias ntseeg Vajtswv Yexus lawm tiam sis yog koj tsis yuav hnub Xanpataus koj puas yog Vajtswv li no? Vim tias tus neeg uas tsis yuav hnub Xanpataus, tus neeg ntawd tsis muaj tus cim qhia rau peb paub hais tias koj yog Vajtswv li. Tus neeg uas nws ntseeg Vajtswv tiam sis tsis yuav hnub Xanpataus, nws tsis muaj tus cim lab vam Vajtswv thiab nws, Vajtswv kuj tsis lees yuav tias nws yog Vajtswv li. Yog li ntawm no na, nws vim ua li cas? Vajtswv tias tus neeg uas tias nws tsis muaj Vajtswv hnub Xanpataus, tus neeg ntawd nws tsis tau muaj txoj kev tseeb nyob rau hauv nws hlo li no na. Yog tus neeg uas tias nws tias nws paub Vajtswv, nws ntseeg Vajtswv lawm, nws yuav tsum muaj Vajtswv txoj kev cai uas yog hnub Xanpataus ntawm Vajtswv ib yam li nyob rau hauv thiab. Vim hnub Xanpataus ntawd yog tus cim uas tseem ceeb uas Vajtswv muab pub rau peb sawv daws tias yog koj yog Vajtswv li, koj yuav tsum muaj hnub Xanpataus ua tus cim qhia rau koj peb paub hais tias koj yog Vajtswv li no na. Hauv phau ntawv 1 Yauhas tshooj 2 nqe 3 txog 6 Vajtswv txoj lus hais li no rau peb tau hais tias, peb yuav ruaj siab tau hais tias peb no paub Vajtswv kuj yog nqe no. Yog hais tias peb ua raws txoj cai ntawm Vajtswv. Tus neeg twg uas nws hais tias nws paub Vajtswv zoo tiam sis tsis tau saib xyuas txoj kev cai ntawm Vajtswv, tus neeg ntawd yog tus neeg dag, thiab kev tseeb tsis muaj nyob rau tus neeg ntawd hlo li. Tus neeg uas tias nws saib xyuas Vajtswv txoj lus ntawm Vajtswv, kev hlub ntawm Vajtswv kuj muaj puv npo nyob rau ntawm tus ntawd yam tseeb tiag. Li ntawm no ntag peb thiaj li paub tau hais tias peb nyob rau hauv Vajtswv. Tus neeg twg uas nws hais tias nws nyob rau hauv Vajtswv, tus neeg ntawd tsim nyog yuav ua raws li Tswv Yexus ua thiab. Kwv tij, nqe lus no qhia li cas rau peb? Vajtswv tau hais tias peb paub Vajtswv tau los ntawm txoj kev tias peb ua raws Vajtswv txoj kev cai. Tus neeg twg uas hais tias nws paub Vajtswv tiam sis tsis tau saib xyuas Vajtswv txoj kev cai thiab tej txheej txheem ntawm Vajtswv, tus neeg ntawd Vajtswv tias yog tus neeg dag qab, thiab kev tseeb tsis muaj nyob rau tus neeg ntawd hlo li. Mas yog ntawm no, qhov no yog ib qho uas tseem ceeb uas Vajtswv pub rau peb sawv daws, qhia rau peb sawv daws hais tias yog li ntawm no hnub no peb lub neej ntawm no peb ua li cas lawm los txog rau qeb ntawm no na, hnub no koj nug koj tus kheej hais tias koj ntseeg Vajtswv tav no lawm, koj puas muaj kev tseeb nyob rau hauv koj? Koj tias koj ntseeg Vajtswv, koj hlub Vajtswv kawg, tiam sis mas koj tsis yeem tuav Vajtswv hnub Xanpataus uas yog txoj kev cai ntawm Vajtswv, uas yog txheej txheem ntawm Vajtswv pub rau peb ua. Koj hais tias koj ntseeg Vajtswv, koj hlub Vajtswv tshaj plaws, tiam sis koj hais tias hnub Xanpataus ntawd tsis yog muaj pub rau koj. Vajtswv tsim hnub Xanpataus pub rau cov neeg Yius xwb. Kwv tij, xav nug peb ib los rau lub sij hawm tom qab uas peb yuav xaus nyob rau lub sij hawm no hais qhia peb paub hais tias yog li ntawd koj ntseeg leej twg tus Vajtswv? Neeg ntiaj teb no thoob plaws tsis muaj Vajtswv. Peb ntseeg leej twg tus Vajtswv? Peb ntseeg Nkauj Ntsuab Nraug Nas tus Vajtswv, peb ntseeg Anplahas tus Vajtswv, peb ntseeg Mauxes tus Vajtswv, peb ntseeg Yakhauj tus Vajtswv. Kwv tij sawv daws, hnub no peb Hmoob tsis muaj Vajtswv, hnub no peb ntseeg Anplahas tus Vajtswv, peb ntseeg Yakhauj tus Vajtswv. Yog li ntawd peb ntseeg Mauxes tus Vajtswv xwb. Yog li ntawd thaum peb ntseeg lawv tus Vajtswv, lawv cov ntawm no ua li cas? Lawv cov ntawm no saib xyuas Vajtswv txoj kev cai. Lawv cov ntawm no yog cov uas tias saib xyuas Vajtswv hnub Xanpataus. Lawv cov ntawm no yog cov uas ua raws Vajtswv txoj lus qhuab qhia, lawv thiaj muaj kev tseeb. Vajtswv thiaj lees yuav lawv tias lawv yog Vajtswv tus phooj ywg thiab yog Vajtswv cov me tub me nyuam, yog Vajtswv cov kwv cov tij no ne. Es hnub no koj tias koj ntseeg Vajtswv es koj twb tsis muaj Vajtswv, koj mus ntseeg Anplahas tus Vajtswv xwb, koj ntseeg Yakhauj tus Vajtswv xwb, tiam sis hnub no koj ho tsis so li luag so, es koj yuav hais tias koj ntseeg Vajtswv tau li cas? Yog peb ntseeg lawv tus Vajtswv, peb yuav tsum ua li nkaus lawv ua. Lawv ua li cas peb ua li ntawd. Vajtswv tau tias tus neeg uas tias nws nyob rau Vajtswv, tus ntawd kuj yuav ua raws li nkaus Vajtswv ua. Yog tus neeg uas tias nws tsis ua raws Vajtswv ua ces tus neeg ntawd nws tsuas yog lam tau lub npe tias ntseeg Vajtswv xwb, tiam sis nws puv npo txoj kev dag, puv npo txoj kev cuav, hauv nws lub neej tsis muaj txoj kev tseeb nyob rau hauv hlo li. Yog li ntawd kwv tij sawv daws, peb yuav ntseeg Vajtswv ntseeg kom tau tus tseeb tseeb, peb yuav ntseeg Vajtswv ntseeg kom tau tus Vajtswv uas tias coj peb mus tau saum ntuj tiag. Peb yuav ntseeg Vajtswv peb yuav tsum xaiv kom yog, peb yuav ntseeg Vajtswv yuav tsum so rau hnub Vajtswv so. Vajtswv tau tias tus neeg uas tias nws nyob rau Vajtswv tsim nyog yuav ua raws li nkaus Vajtswv ua no na. Yog Vajtswv so rau hnub Xanpataus es koj yuav tsis so rau hnub Xanpataus los? Mas yog ntawm no hnub no Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Lwm lub caij nyoog peb kuj yuav mus saib txuas ntxiv rau tias Vajtswv hais ntxiv rau peb sawv daws li cas, ua li cas txoj kev saib xyuas Vajtswv txoj kev cai ntawd thiaj li yuav muaj feem nyob rau txoj kev saib xyuas Vajtswv hnub Xanpataus thiab. Hnub Xanpataus ntawd muaj feem xyuam dab tsi rau hauv Vajtswv txoj kev cai? Yam no yog yam uas peb yuav mus saib txuas ntxiv rau yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaug.